Ma bixêt milletê ma, qomê ma, sarê mayê kirmanciyî ye. Euro dinadê roza zonê dayîkona. Marê çi na roza zonê dayîkonê ma bütün milletê marê, qomê marê bimbarêk bû. Wizara tîpiya milletê dinarê na roza zonê dayîko bimbarêk bû. Ez vun niya vajî. Çutur ki sar zonê horê wayîr vîjin û her ku zade zonê ho qesî kenê, zonê hûn musnenê domananê ho, zonê hûn musnenê tornanê ho, berê macî henakê zaf zaf herînî bî û na zonê horê wayîr vîjimî. Her ku zade zonê ho qesî bikimî. Hama her ku zade hey niya vîtsi neben û wizara tîpiya çarnên zonanê bînû. Berê maçî zonê ho, domananê ho de qesî bikimî, tornanê ho de qesî bikimî ki mest bör mara tîpiya îçi na zonê wayîr vîjî. Makê na nika nîkerdê, a suru na zon kune tengê. Bimanîrî wîşî de. Ardı dersim zaf şirinu Velate mazaf rındıku Zone maçi zaf vesu Dinade her vakt bimanu Dinade her vakt bimanu Daye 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 Bakınam meyterse daye Toramen dona zonları Zili vayir vejini ata merdeye Toramen dona zonları Zili vayir vejini ata merdeye Europiya zone ho qesi bikeme Kırmacı kene mano tengede Kaytan ho virame keme Hızır sen o tengamade Hızır sen o tengamade Daye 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 Bakınam meterse daye Toramen dona zonları Zili vayir vejini ata merdeye Toramen dona zonları Zili vayir vejini ata merdeye Zili vayir